Khai le guai, i PowerPoint bawl dan series number 12 maw. Tua zom ni na, tua pen bang hi ding hiam cih leh slide number guan dan hi ding. Slide number guan dan pen a haksa lo ding tawh kipat hangin ah haksa sim pian ahih manin ah, tomcik khat hi tiltel kul pian maw. In tua hi na, slide number pen en master, slide master zang i ciang a, a ngeina dan a ong ol lo thei ding maw. Tua i ciangin ah, view ah pai inla nam khat hi danin na hih ziau leng ngah lo ding. Tua ciangin ah, hoih taka slide master pana, tung pana hoih taka hih ciatciat kul maw. In tua view pan pai ni na, tua ciangin ah slide master pai leng. Tuna title ah bang om hiam cih leh footer cih dan bangmah om lo. Hih tengah zong footer ki-tick lo maw. Tua ciangin ah hih tengah zong ya slide master layout bangmah tick om vet lo maw. Tua danin ah khatvei sin ni na, a ngah hiam a ngah kei hiam. In ah, page number i guan ding ciangin ah insert a pai maw. Tua ciangin ah header, footer a cih hih tengah pai maw. Pai ding na, tua ciangin ah slide number. Slide number pen a title slide i guan nop kia leh bem koih ding maw. Tua ciangin ah don't show on the title slide ci, title slide tungah nambat guang lo ding. Tua in ah bem panpan leng a next slide pen nambat khat pan kipan ding. Tun apply sin ni. Apply. In next slide ngah maw ngah lo. Nambat om lo ai ve. Dena ka cih bang hang hiam cih leh tua a ngah lohna pen bang hang hiam cih leh ya view a pai keng ni maw. Tua ciangin ah slide master a pai ding. Tua ciang title slide a pai ding maw. In hih tengah dena ka cih dan a footer om lo. Tua ciangin ah page number tick a na om lo. Tun en a nihna ah i sin ding ah page number le hih footer tick ni maw. Page number, footer. Tun a nih a ki-tick a, a nih a ki-tick. Tua hi na ah, tua ciangin ah hih a page number pen hih ahih ciang a, hih pen a vom a na hih kia leh khatvei ciang na kang thei ciang kimu lo maw. Tua ciang a ya color pen a vom tawh, a vom color tawh hih ding. Tua ciangin ah i deih font zang ding maw. Calibri zang ni na, tua ciangin ah nambat 8 a neu leklek ding ni na maw. Nambat 8. Tun hih title slide tung bek ah i hih hang zong lemgai khin lo, bang hang cih leh en layout tuamtuam zang hi ciang a, tua ciang a hih layout te tungah zong bang cih kul hiam cih leh footers tick kul maw. Tua ciangin ah footer a vek a tick gai ding. Footer. Tun a vek a footer tick gai khin. Tua ciangin ah, title master slide zong ya footer le page number tick gai khin. Tun hih tawh sin kik leuleu ni hi. Tua le page number i pai ding ciangin ah koi a pai ding hiam cih leh insert a pai ding maw. Insert a pai ding, tua khit ciangin ah header le footer tua tak a pai ding. Pai sin ni le tun bang hiam cih leh slide number maw. In slide number dingin ah en title page pen bangmah guang lo ding. Tua ciangin ah don't show on the title hi ding. Tua ciang a bem tawh kipan ding maw. Tua khit ciang next slide pen khat hi ding. Tua le sin ni le apply to all. Tun om pan ai ve, slide number tun om pan. Tua in ah slide pai suksuk. En slide giat nei maw. In ah title page sim lo pen slide giat nei i ciang a, tun a page giat dong om. In dena ka cih danin a thupi penpen a bang hiam cih leh i et ding pen view a pai ding, slide number a pai ding, tua ciangin ah hih title slide tel ding maw. Tua khit ciangin ah page number tick maw tick lo cih en ding. Footer le page number ki-tick maw ki-tick lo cih en ding. Tua ciangin ah layout khempeuh ah footer tick gai ding maw. Tua banah bang thupi lai hiam cih leh hih a page number pen a vom tawh kihih maw kihih lo. Tua i vom kia le a background a kang ngai le zong dawk tuan lo ding. Tua ciangin ah tuate thupi mahmah maw. In tua ciangin ah slide master zang i ciang a slide master tung mah page number bawl ding cih. Tua kigen nuam hi a ngei, lungdam ei.